birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yung cake. Ayaw masindihan. Number pa ulit. Hala, along ba yun? Ay, lamang. Pero ano? Isipan mo na lang. Kasi kakanta na lang ulit kami. Oh, wish ka na. Nanay. Nanay. Nahipa na niya? Okay, happy birthday. Happy 78th birthday, nanay. O, kanta ba tayo? Kanta ka. Eh, wala yung dalawa. Happy birthday to you. Walang Manila Aurora. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, nanay. Birthday to you. Happy birthday to you. Sige na pala. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Maligayang bati ngayong araw. Ano masasabi mo? Wow! You are a great singer. Sana nandun ka ngayon. Ate Mari, kamusta? Mari, Nene. Kamusta mo na lahat? Kamusta, Nene? Marisa, Albaran. Tayo. Ayun, nagulo na ako. Wala yung mic. Hello. Shoutout mo na lahat. Shut Shoutout mo yung mga kapatid mo. Sa mga kapatid mo. Ba't nawala? Hello! Pwede naman, magsalita ka. Salita ka na, ina. Ano, message ka. Marisa Albaran. Marisa Albaran, kumusta ka daw? Happy birthday. Sumayo ko. Huwag ka iyak. Kailangan happy ka lang. Kuya Obet. Ano pa? Kuya Obet. Kuya Obet, kamusta yun? Sa inyong mga inyong pamilya. Kumuha ka ng panakit. Ingat kayo diyan. Ingat kayo. Ganda-ganda mo. Ganda mo ba? Ay, ganda naman. Takpan mo, akin yan. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy mga lasing gero. Happy birthday to you. Wala na mic. Walang mic. Dali Nicolas birthday mo eh. Kaya sabi ko ikaw pala. Walang mic. Check. Check. Wala, hindi na charge.